Menuiserie 44, votre spécialiste pour tous vos travaux de rénovation, est basée à Pontchâteau. Thierry Morisseau et son équipe de menuisiers travaillent pour améliorer votre confort. Profitez d'une extension de votre entreprise ou de votre maison en ossature bois pour avoir plus de place dans votre vie de tous les jours. Charpente, solivage et plancher sont les matériaux indispensables pour une application rapide et durable. Pour votre plus grand plaisir, nous aménageons les combles de votre maison. Ainsi, vous profiterez pleinement de l'espace. Nous posons l'escalier qui vous correspond pour atteindre les sommets. Le lambris dans toutes ses déclinaisons est intemporel et vous apportera ce côté chaleureux. La finition, c'est aussi avec le parquet flottant, stratifié, massif ou le vinyle. Vous souhaitez faire entrer la lumière chez vous? Nous vous proposons un large éventail de choix avec des ouvertures PVC ou alu. Notre équipe de menuisiers professionnels met tout en œuvre pour un travail de qualité. En haut de gamme, profitez du confort des ouvertures mixtes alu-PVC. À la mode, le galandage apporte un gain de place et un esthétisme original. Votre intérieur ne vous suffit plus? Allez dehors! Installez votre salon à l'extérieur et profitez du soleil. Nous réalisons votre terrasse en bois et composite. Et si le soleil est trop fort, protégez-vous avec nos Storban. Choisissez. Le bardage donne une finition parfaite à votre maison et avec un bon isolant, vous procure des économies d'énergie. Enfin, pour vous sentir mieux chez vous et en sécurité, nous sommes en mesure de vous proposer une large gamme de portes de garage, portails et clôtures. Pour tous vos travaux de rénovation, pensez Menuiserie 44. Contactez-nous au 02 40 45 06 06. Notre métier, c'est votre bien-être.